Ningalikhumbula livi lelikuDanyela sahluko 8, kunelivesi nje lelithi, "Ngeva livi lemuntfu lichamuka ngase Ulayi limemeta lithi, 'Gabriel, tjela lo muntfu inchazelo yalombono.'" Imcoka inchazelo yentfo kuze kutsi ungetunhlanhlatheka, kuze kutsi ungalahlekelwa lithuba lekwati kutsi kumele wenteni. Ikakhulu livi laNkulunkulu, siyadzinga kuthola inchazelo levela kuloyo losibhalele. Wathola inchazelo, utawukwati kutsi kumele wenteni futhi kumele ungentini. uNkulunkulu akubusise. Cela lamhla sihlanganyele sinkweni setfu sakavuka udle ngekuthi sifundze incwadzi yaLuka sahluko 22, sifundze verse 43. Ingilosi leyayiphuma ezulwini yefika kuye yamcinisa. Uyabona yini, sihlobo sami, kutsi kune connection phakathi kwelizulu nemhlaba? Tintfo titsi tise fresh tenteka emhlabeni, nelizulu libe litibona, futhi makukhona lekumele ukuthi lizulu lithathe tinyathelo kwenteke, likwenta kwangazuthi lengilosi beyivele ikhona la, ngoba kunesipidi lesikhulu kakhulu. Naku-ke kulendzatshana lesiyifundzako, boPhetro nabafundzi baJesu laye nabo emthandazweni kutsi balindze kanye naye, sebalele, abalindzi naye. Bentiwa yini? Bebangayiva lentfo bekayiva, bebangayiboni lentfo bekayibona, beyibhekene naye kuphela. Wentani Jesu? Azange abathethisa, kepha wabuyela emuva wabavusa ngemusa nangelutsandvo. Kunjalo, sihlobo sami, ungabathethisi bantfu lobona ngathi abakwetfwalisi ngendlela yebumatima lokubo. Ungabathethisi bantfu labalala bangakuthandazeli kumbe nekukuthandazela, ngoba abawuva lomthwalo lowethwele. Ngekwenta njalo umema lizulu kutsi lime nawe. Ngekungathetsi, ngekungabalisi kwaJesu, lizulu lathumela ingilosi. Yachamuka ingilosi yatomcinisa. Ngesikhatsi ubona ngathi kute loma nawe, lizulu lisuke lime nawe. Jesu wathi macedza kuthandaza, bachamuka laba, bambamba, bamethwesa siphambano. Yebo, Jesu uthandazile ukuthi, "Inkosi, yendlulisa," kwangendluli, kepha kwachamuka siphambano. Kushoni lokhu? Mangabe sewuthandazile kepha solo awufunwa, ubokwati ukuthi uNkulunkulu sewukunikile emandla ekuphila ungafunwa. uNkulunkulu akakucoshi ngempendvulo. uNkulunkulu njengalokaletha ingilosi bangakafiki kumbamba, wabe sekacinile. Nawe uNkulunkulu kwafika lokhu bewusolo ukwesaba, kwafika lokhu bewuthi, "Inkosi, kushintshe," kwangashintshi, kwaze kwakukhandza, ubokwati ukuthi lizulu likuhambele phambili, selikuqinisile. Bengingacela uhambe utihlabelela emagama lathi, "Sengilungele," ngoba mangabe lokhu lebewubhekana nako kwesaba, kungabe kumbe sicelo lonaso, kungabe inhlupheko lonayo, kungabe kwesaba lonako, mangabe uthi sewuthandazile, wacela bakuthandazisa, kwachubeka lento kwangashintshi, ubokwati ukuthi uNkulunkulu kuyawube sewuthumele ingilosi yakhe, sewucinile, sewunemandla, sewulungele kutsi lebe uva ngathi ngeke ukwethwale, sewungakwethwala. uNkulunkulu akubusise usasethwala lesiphambano sakho lesisembi kwakho, ngoba. Sewucinile, sewulungele. Amen.